estamos pasando un espacio muy reducido. Tenemos que pasar inclinados. Esta parte ya lo soñé, tú. Fíjate. Pero como alrededor. Así. No me lo toques. Como que si estuviéramos en el espacio. Sí, fíjate. Como que la gravedad aquí fuera diferente. Oye, miren, oye, en serio, ¿eh? En esta parte estamos bajando. Mira, Pareciera que ya no hay vuelta atrás. ¿Pero qué creen? Sí lo hay, porque hay un hilo que nos está guiando. Cuidado, no les vaya a morder un murciélago. Literal hacia la garganta.